Terve, terve. Ei, ei kaikille. Tiedättekö mitä? Nyt onnitellaan Veeraa. Veeralle onnittelut. Veera. Terve, terve, hei, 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 hei. Suuren suuret onnittelut nyt Veeralle. Veera. Onnea, Veera. Onnea. Onnea, Veera. Onnea. Paljon onnea sinulle, Veera. Paljon onnea Veeralle tänään. Onnea, Veera. Onnea, Veera. Veera. Onnea. Onnea Veeralle. Wow, onnea sinulle, Veera. Onnea, Veera. Onnea. Onnea, Veera. Onnea. Onnea. Veera. Paljon onnea Veeralle. Hei hei.